Nos tin un gran noticia eigenlijk pa full Aruba. Manera hopi hende sa, nos ta un club dinamico cu ta purba haci cosnan front rowing den hopi cos. Asina aki na luna di juli nos tabata na Kòrsou pa e Shield Cup. Aki na durante e season di e Shield Cup aki nos a hasi nos a firma un aliansa hunto ku Victory Boys i Flamingo, SV Flamingo di Boneiru. Un mou unda ku nos ta bai traha hunto riba diferente terenonan pa nos hasi un recap di e mou aki ta entre otro pa krea rutanan nobo pa desaroyo. Dus kolaborá ku otro pa krea programanan, inisiativanan pa progreso mutuo di nos klupnan. Tambe e mou ta enserá kompartí konosimentu i rekursonan relashoná ku futbòl pa mehorá e práktika di futbòl en general entre e klupnan i komo tambe kolaborashon riba nivel di bestür. I esaki men ku nos ta kompartí konosimentu, práktikanan pa mehorá kon pa manehá nos klupnan di un manera mas efektivo. E gran noticia cu nos tin awe ta, do, tres mas, Ramon. E gran noticia cu nos tin awe cu eigenlijk ya caba pa algun tempo nos trahando duro pa logra esaki. Nos a cera un convenio, e tres clubnan door e alianza aki nos a cera un convenio hunto cu US Coach Education, US Soccer Education. Esaki ta haci un cos, esaki ta algo historico pa tur e tres islanan, unda cu RCA, Victory Boys y Flamingo lo tin 26 coach total lo ta participando pa yega na nan day license. Esaki lo bay ta di 23 pa 27 di juli aki na Aruba mes, unda cu dos instructor internacional di US Soccer Education lo bin Aruba y lo duna nos e curso aki. E curso aki, e biaha aki ta exclusivamente solamente pa e coachnan di RCA, Victory Boys y Flamingo. Pero e idea ta cu den futuro, pasobra esaki no ta ta un biaha ta bay ta, nos ta bay trece nan mas biaha y den futuro nos ke haci esaki tambe pa tur club available riba isla di ABC. Dus pa e otro coachnan di otro teamnan tambe por meld nan mes an y asina tambe haci nan day license. Y asina aki eigenlijk RCA y Victory Boys y Flamingo eigenlijk ta duna man na otro clubnan pa asina yuda hisa e nivel di nos futbol riba e paisnan aki. Manera mi a bisa, e Day License Course aki ta marka un historia. So esaki ta prome biaha ku US ta sali for di for di nan pais i bai un otro kaminda pa duna e kurso aki. I nos ta e prome ta ku ta bai haya esaki den e region di Karibe i tambe den Concacaf. E Day License aki ta ta valid den tur den full Concacaf region i nan ta bes ta level up e ta bira den nivel di UEFA di Europa. Dus esaki ta eigenlijk in convenio pasobra e World Cup ta bay ta na 2026 y nan ta bay level up y asina e ora nos license cu nos tin kinanan ta bay ta reconoci mundialmente. Si nos pasa un tiki mas dilanti, bo ta wak kinan e letter of intent cu nos a firma 3 di juli ultimo. Mi sa cu ta hopi tempo cu nos a want'e atras pasobra ta tin hopi cos going on patras di cortina pa nos por a logra esaki. Pero esaki ta ofishalmente ku awe nos ta lans'ele i nos ta hopi hopi orguyoso esaki komo e tres klupnan. Si nos sigui un rato, kiko e coachnan ta bahaya? Nan ta haya programa di grassroots i i day course. Si nos pasa un tiki mas, ki esaki ta enserá? Ya, bo ta haya e safety sports, ya? E safety sports and introduction, bo ta haya introduction to grassroots coaching, e grassroots course. Ya kaba ta shete pa shete, nuebe pa nuebe i djesun djesun. Ya nos coachesnan a pasa esaki kaba. Hopi kos a pasa virtual kaba in the back end. Pasobra esaki ta un kurso di kasi seis luna ku nos a komprimí den algun siman. I nan ta bin hasi e in person den un siman. I esei ta bai ta fin di luna. Nan ta bai haya e National Day Course. Nan ta bai access na US Learning Education Center. Esei ta un un portal di e US Education Center unda bo ta bai den, unda bo ta bai training, maneranan di train, bo ta hay nutrition, diferente kosnan pa asina yuda eleva e mucha i saka lo maximo di e mucha. Tambe banda di esaki, dor ku nos a sera e kombenio aki, nos ta haya dos puesto di C license. Esei ta te ku awo. Kisa e ta hasi ku coachnan, e ta un diploma hopi keri na Merka, tin shen kupo so pa session i Aruba logra haya dos kupo pa kada session. Dus esei ta algo Danki, Gayo. Esey ta algo hopi historico pa nos isla, dus esey tambe ta, esey ta duna e coach tambe oportunidad. Bisa si un coach ooit ke bira un profesional den coaching, nos tin e pathway traha cu bo por bay Merca, bo por haci e curso aki, bo por bay pa bo D license, bo por bay pa bo A license, te yega na un prof trainer. Banda esaki, bo e trainers di nos tambe tin oportunidad pa shadow, dus bo bay Merca pa shadow coaching y pasa eigenlijk experiencia full trayecto di coaching den un environment mas profesional y con e bay nana. Y cu kennis ey bin back na nos isla y asina, ja, eleva nos club nan. Ja, pa nos hungadornan, hungadornan di tur tres club nan aki, cu ta haci ta cu club nan tin oportunidad, of e club muchanan ta bay training di coaches nan licencia. Dus esey ta haci cu nos tambe tin un standard na tres club nan aki, cu tambe hisa e level di nos club nan. Un minuut. Banda esey tambe nan tambe, dus esaki tres training tambe ta mas adecua, y hopi mas structura pa muchanan. Nan tambe oportunidad pa demostra nan talento nan. Dus tin hopi cos tambe para rond esaki cu por resulta den un scholarship pa muchanan. Dus mi ta kere algo hopi grandi, historico pa nos isla. Mi ta hopi orguyoso, mi ta kere nos como bestuur, cu a traha duro, bestuur di Victory Boys y di Flamingo, pa nos logra esaki, y mi ta kere algo hopi historico.